masuk agama itu terserah katanya. Kalau tak nak pun tak apa katanya, tetap boleh kahwin. Nah, itu yang beza sangat. Tiba-tiba ada terbang sampah di depan kereta, terbang sampah sana sini. We want to show you this is very common in Indonesia for less developed communities. Well, I've been thinking about you, and I think I have to listen because. Hai teman-teman, apa kabar kalian? Jumpa lagi di channel Misari. Semoga kalian yang menonton video ini tetap dalam keadaan baik-baik saja, tetap semangat dan selalu berpikiran positif. Oke, so teman-teman, Sari terjumpa satu video ini nanti kita akan reaksikan ya. Tajuk video ini adalah Culture Shock, perbezaan Malaysia dan Indonesia. Oke teman-teman, biasanya kan yang cerita seperti ini itu ramai yang Sari reaksikan adalah orang Indonesia. Tapi kali ini cukup berbeza ya. Sari terjumpa kakak ini adalah orang Malaysia ya. Artinya kakak ini juga tahu sedikit sebanyak tentang Indonesia ya. Kita dengarkan dulu cerita daripada kakak ini, nanti kita akan bahas ya. Sebelum kita lanjut ke videonya, buat kalian yang baru bergabung ke channel Sari, jangan lupa untuk support Sari dengan cara klik tombol subscribe-nya dan juga nyalakan lonceng notifikasinya supaya kalau Sari ada update video terbaru kalian langsung dapat notifikasinya. Oke, so mari kita tengok video yang satu ini ya. Cium. Assalamualaikum semua. Kembali lagi bersama saya Diana di Diana Reaction 90. Okey, sama dengan judul yang ada di thumbnail saya hari ini, saya masih nak berbagi mengenai cerita shock. Okey, hari ini tetap kita nak berbagi 5 cerita shock kerana biar tak panjang sangatlah video kita. Biar saya pun tak lelah banyak cakap dan biar korang pun tak bosan dengar saya cakap lama-lama. Tak apa, 5 ya. Okey, hari ini kita nak berbagi cerita shock lagi. Jadi jom kita ke videonya untuk lanjut kita punya video cerita shock kita untuk kali ini. Okey, cerita shock kita yang pertama adalah mengenai asli orang Indonesia dan Malaysia. Okey, kalau di Malaysia kita jalan sana, kita tengok banyak bangsa ini. Jalan sana banyak, ada Filipin, ada Myanmar, ada orang India, ada orang Indonesia, ada orang China, macam-macam lah. Kalau kita jalan di Malaysia, walaupun di perkampungan dalam macam mana sekalipun, pasti ada ya orang luar kita jumpa di mana-mana. Jadi kita dah macam dah biasa sangat dah. Betul. Gaul dah gumpul semua orang-orang ni dah, kita dah tahu dah. Kalau muka dia macam ni, oh ni Filipin, ni Thailand, ni nanti ni orang China, ni nanti orang Indonesia. Jadi kita dah hafal dah. Kerana saking banyaknya orang luar masuk ke negara kita ni ya. Jadi di mana-mana pun kita dah biasa jumpa. Di kampung, nak di bandar pun ada terus kita jumpa. Tapi berbeza dengan di Indonesia. Jadi waktu saya pergi ke sana, jarang sangat, bukan jarang, tempat-tempatnya lah. Saya rasa yang paling banyak pun mungkin di belah Jakarta ataupun Bali lah ya. Tapi kalau di bahagian-bahagian Kalimantan, bahagian-bahagian di tempat-tempat yang lain tu memang susah sangat korang nak jumpa orang luar. Betul. Kebanyakan asli orang tempatan, dia orang semua asli orang Indonesia semua. Jarang korang akan jumpa orang bangsa ni memang susah sangat. Jadi kebanyakan asli penduduk ya kalau di sana tu, tak macam kita sini di mana-mana nak di pasar, nak kecil, pasar besar, perkampungan dalam macam mana pun pasti korang akan jumpa orang luar. Tapi kalau di sana susah sangat korang jumpa. Paling kalau korang pergi sana, korang je lah orang asing yang ada datang ke sana tu. Berbeza dengan di tempat lain. Cerita shock yang kedua iaitu mengenai pakaian. Okey, saya tu pergi sana susah sangat jumpa orang yang pakai pakaian tradisional orang sana. Contohlah macam Melayu, dia orang kan baju Melayu Indonesia kan. Dia orang pakai baju Melayu ataupun pakai macam baju tradisional dia orang lah. Pun bangsa apa-apa sekalipun susah sangat. Tapi kalau di Malaysia senang sangat. Di mana-mana kita akan nampak orang tu pakai baju tradisional dia orang. Ada yang pakai baju Melayu pergi kerja, ada yang pakai baju kurung pergi kerja. Apalagi kalau hari Jumaat tu boleh dikatakan sedaplah mata memandang tu kalau hari Jumaat banyak yang pakai baju tradisional kita Malaysia, iaitu baju Muslim kita, baju Melayu, baju kurung, baju kebaya. Ataupun kalau warga negara yang lain pun orang pakai juga. Ada macam kalau macam baju kurung juga, dia orang pakai baju dia orang tu. Jadi senanglah kita jumpa kalau orang yang pakai baju tradisional diorang. Dan tak semestinya untuk hari raya kita pakai baju kurung ataupun kebaya ya. Selalu pun boleh kita pakai itu lebih baik, cantik dan sopan. Tapi berbeza dengan di Indonesia. Kalau di Indonesia itu susah sangat. Kalau ada yang pakai, kita dah tahu dah, pasti diorang nak pergi kenduri.
Kalau dia yang pakai, dia orang selalu pakai baju tradisional dia orang, pakai baju Melayu. Kalau dia orang sana cakap baju Melayu tu baju koko ya, kalau yang lelaki tu. Jadi kalau dia orang pakai baju tu, berarti dia orang nak pergi kenduri. Yakin, confirm dah. Selama saya kat sana lah, memang dia orang kalau dah pakai rapi baju Melayu. Tapi dia orang kalau baju Melayu perempuan tu, baju kurung, kebaya, dia orang panggil dengan gamis ya. Dia orang gamis tu langsung ke bawah ya, kalau kita baju labuh. Jadi kalau dia orang dah pakai baju tu, berarti dia orang nak pergi kenduri. Beza dengan kita, kita bila-bila masa je kita akan pakai. Setiap masa siang, malam, bila-bila kita rasa nak pakai, kita pakai. Kalau di sana hanya pakai biasanya ada kenduri dan hari raya saja. Beza kan? Tapi walaupun beza, tapi kita tetap serumpun, tetap baju yang sama. Kita lanjut lagi. Tadi katanya yang pertama, kata kakak ini memang betul ya teman-teman. Di video sehari sebelumnya juga abang itu juga pernah mengatakan seperti itu. Ya di sini kita sudah biasa lah tengok Mat Saleh. Tapi kalau di Indonesia, ya di Medan ya teman-teman, sehari ini tinggalnya di Medan juga, itu jarang sekali kita tengok kulit putih, Om Putih, Mak Saleh. Itu sekali kita lihat Mak Saleh itu ya, wow, mata kita sudah tertuju dengan dia. Dan bahkan juga sampai mau minta-minta foto ya, bergambar, padahal dia pun bukan siapa-siapa ya. Saking macam terkejut ataupun terkesima tengok Om Putih, Mak Saleh ya. Okay guys, shock kita yang ketiga, iaitu perbezaan cara berpakaian di hari raya, termasuk songket. Okay, kalau di Malaysia kita dah biasa tengok orang pakai songket. Kalau di Indonesia tu saya macam jumpa 1001 je. Susah ya. Mungkin memang cara pakai dia orang dengan kita memang beda, tapi tetap jaga aurat ya kalau hari raya. Jadi kalau di Malaysia, pakaian orang di Malaysia seperti ini kalau di hari raya. Okay, kalau di Indonesia seperti ini. Jadi kita masing-masing punya pakaian tetapi tetap menutup aurat ya. Dan lelaki, perempuan. Dan kalau di Malaysia pakaian kita biasa tu satu couple tu semua sama ya. Jadi biarlah nanti kalau hilang anak lelaki tu senang cari. Tapi kalau di Indonesia ada orang kadang warna-warni, memang satu keluarga kadang warna-warni, ada yang couple tapi susah nak jumpa yang couple lah ya. Jadi kalau pakaian dia orang lelaki ni, dia orang pakai baju koko yang lengan pendek tu. Kalau kita lelaki Melayu di sini pakai baju Melayu lelaki. Baju Melayu lelaki dengan panjang semua ya, semuanya panjang. Perempuan pun seperti itu juga. Jadi memang beza sikit lah. Macam saya waktu itu pergi sembahyang raya di sana ya, saya tengok saya satu orang sahaja baju Melayu yang beza sikit dari diorang tu. Sampai diorang tahu kalau saya bukan orang sana. Diorang semua bajunya lain lah. Macam diorang banyak kan, kalau gamis dia, model gamis dia pun lain dengan gamis kita sini. Kita kebanyakan simple tapi cantik lah walaupun simple. Tapi saya memang suka yang lebih simple lah. Jadi diorang ya, pakaian diorang tu lain. Kadang gamis diorang ada yang lain warnanya, apa beza cara pakaian diorang, cara diorang pakai tudung apa semua. Jadi dari situlah saya tahu kalau hari raya sana beza dengan sini. Terutama masalah pakaian juga pun beza ya, lelaki dan perempuan. Tapi tetap jaga aurat, itu yang saya suka. Itulah yang kita katakan masih satu rumpun, kita tetangga ya. Okey, show kita yang keempat, iaitu mengenai keagamaan. Okey, ini masalah keagamaan ini ada sensitif sedikit ya bagi setengah orang. Tapi saya menceritakan apa yang saya tahu dan apa pengalaman saya ya. Okey, kalau di Malaysia, kalau lelaki dan perempuan, contoh, kalau perempuan agama lain daripada Islam dan lelaki Islam, kita kalau nak menikah tetap ikut yang Islam, tetap masuk Islam. Tapi jaranglah sangat kalau yang nak keluar Islam tu 1001 lah. Tapi kebanyakan ikut Islam. Dan bukan kita untuk menganjurkan harus ikut Islam, harus ikut tak sekali. Maksud saya di sini adalah, kenapa saya cakap macam tu, kalau di sini kita tetapkan satu agama. Jadi kalau suami isteri, kalau nak agama tetap masuk Islam, kalau nak tetap masuk agama ni, Jadi antara dua lah. Tak ada macam nanti si suami agama lain, si isteri agama lain, tak ada. Di Malaysia ya, harus komitmen satu agama sahaja. Jadi nak agama ni tetap dan agama ni tetap, tak boleh lain-lain. Tapi berbeza dengan di Indonesia. Waktu itu saya pernah tanya ya, ada dengan beberapa orang, katanya dia orang Islam, yang si perempuan katanya Islam, lakinya katanya orang Dayak. Jadi saya tanya lah, berarti masuk Islam lah ya? Tak katanya. Berarti masuk Dayak? Tak juga. Jadi saya macam bingung juga kalau macam tu masuk apa. Lepas tu saya tanya, habis kalau macam tu macam mana?
Saya ikut saya. Dia ikut dia. Islam katanya. Dia ikut dia lah Dayak. Waduh, ada ke macam tu? Saya baru tahu ya. Tapi tak tahu itu betul ke tak. Tapi Betul, itulah betul. kata-kata Ada macam dia. tu. Dia cerita kepada saya. Dan bukan satu orang sahaja, ada 2-3 orang yang saya tahu. Katanya masing-masing. Ada yang cakap boleh, ada yang cakap tak boleh. Saya tak tahu yang mana satu betul. Tapi itu adalah pengalaman saya dengar sendiri. Dia cerita sendiri. Kalau di sana katanya, kalau nak Artis pun masuk agama ini, ramai agama yang itu macam terserah tu ya katanya. teman-teman. Kalau tak nak pun tak apa katanya, tetap boleh kahwin. Nah, itu yang beza sangat ya kalau berbanding dengan di Malaysia. Ibarat kata komitmen tu kita harus ada satu yang tetap ya. Jadi tak tahulah, kalau korang rasa saya salah, korang boleh tinggalkan komen di kolom komentar saya. Korang boleh kritik dan saran. Jadi itu setahu saya lah ya, pengalaman saya, dan itu yang saya dengar dari mereka sendiri. Jadi kadang ada yang kadang saya bingung kalau mak dia ni, laki dia ini, nanti anak dia masuk apa. Katanya terserah katanya. Aduh, betul ke tak ni, saya kadang bingung sendiri macam ni. Ternyata ada juga macam tu ya. Saya baru tahu juga ada yang boleh bebas pilih agama ya. Saya baru tahulah, ini benar-benar itu shock buat saya. Okay guys, itu shock kita yang terakhir, Okay, iaitu yang kelima ya. Okay, mengenai kebersihan jalan. Okay, tapi sebelum saya cerita, korang jangan marah ya dengan saya, jujur ya, terutama warga kita- Indonesia, kerana itu pemandangan saya sendiri, pengalaman saya. Tapi saya tak tahu lah sekarang, mungkin sekarang dah okey lah. Saya rasa dah okey lah. Okay, kalau di Malaysia macam susah sangat korang nak tengok sampah, kerana di mana-mana, di jalan atau di mana, korang akan jumpa tong sampah. Dan di Malaysia, kalau buang sampah dan ketahuan buang sampah, akan denda RM500, sama macam lebih kurang macam mahal. 1 juta lebih, macam itulah ya kalau korang buang sampah di Malaysia dan ketangkap. Dan kalau di Malaysia memang dijaga betul kalau masalah ini, buang sampah, buang batang rokok, apa semua, korang akan kena denda ya kalau di Malaysia. Dan beza dengan di Indonesia, waktu tu saya pergi pasar di Indonesia tu, saya pergi pasar, saya tengok diorang habis makan ni, diorang buang sembarang ya. diorang buang sana sini, macam tak ada denda. Tak tahulah sebenarnya ada denda ke tak kalau di sana ya, kalau buang Kebiasaan rokok sembarang mungkin ya. apa semua. Saya tengok diorang buang-buang ya. Lepas tu waktu saya dalam kereta dengan kawan saya, ada ke orang yang di depan saya pun habis dia makan apa tak, saya tak tahulah, tiba-tiba ada terbang sampah di depan kereta. Terbang sampah sana sini, macam bebas sangat ni buang-buang sampah, boleh pula. Sebab tu lah saya kadang tengok di tepi-tepi tu macam ada kotor sikit lah, sebab gara-gara mungkin dia tak kerjasama ya. Tapi mungkin sekarang dah Kesadaran bersih lah, ya. sebab saya dah beberapa tahun yang lalu saya dah tak pergi sana. InsyaAllah habis corona nanti kita ke sana lagi dan kita tengok lagi kondisi di sana. Tapi saya rasa memang okey lah sekarang ya. Okay, waktu itu saya tengok macam tu. Tapi kalau di Malaysia memang, kalau boleh saya sarankan, kalau korang warga negara Indonesia pergi ke Malaysia, janganlah buang sampah sembarang. Sayangilah negeri saya. Dan korang tak akan kena denda kalau korang tak buang sampah sembarang. Kalau korang buang sampah sembarang, insyaAllah korang akan kena denda RM500 duit Malaysia. Korang akan kena denda buang puntung rokok sembarang. Dan berokok sembarang pun tak boleh kalau di Malaysia, akan kena denda. Okay guys, seperti itulah semua 5 cerita shock saya untuk hari ini. Dan harap korang semua terhibur. Dan kalau ada kritik, saran dan komen, korang boleh tinggalkan komen di kolom komentar saya. Oke teman-teman, itu tadi culture shock. Kakak ini adalah orang Malaysia ya, datang ke Indonesia. Oke, beberapa hal tadi dia sudah bagi tahu ya. Tadi pasal agama ya, boleh kawin campur ya, lain agama sama lain agama. Itu memang betul ya. Sari juga lihat ramai juga artis-artis Indonesia ya yang boleh kawin lain agama. Ada juga Lydia Kandau ya, anaknya itu boleh juga bebas memilih agama yang mana dia mau pilih agama orang tua dia, yang lelaki ataupun perempuan. Nah, itu memang betul terjadi. Ada jelas sekali tadi kata kakak ini tentang bab kebersihan. Nah, ini memang betul-betul sekali ya teman-teman. Kalau di Malaysia ini tidak boleh kita sembarangan buang sampah ya. Kalau ketahuan nanti kena denda. Tadi katanya RM500. Wow. Kasihan ini daripada diri kita sendiri ya. Isya ini saya lihat orang-orang itu sudah menjadi kebiasaan tak ada buang sampah merata-merata ya. Sebenarnya kalau bersih, kalau kita pandang itu kan syok tengoknya kan. Kasihan juga sebagian daripada iman. Ini juga pernah mama juga cerita kepada Sari. Dulu dia awal-awal dulu ya, pertama kali dia datang ke Malaysia itu sebelum ramainya sangat orang asing di sini. Katanya di sini tuh lebih bersih lagi. Tapi kadang yang merusak ataupun membuang sampah itu bukan orang Malaysia ya.
bahkan orang asing yang ada di sini. Itu ya teman-teman. Jadi kalau kita mungkin teman-teman daripada Indonesia yang kerja di sini ya, ikutlah di sini ya, ikutlah peraturan di sini, jangan buang sampah sembarangan. Dan juga teman-teman Indonesia yang mana tahu mau lancong, mau jalan-jalan ke Malaysia, jangan sesekali buang sampah merata-rata. Oke? Nah, ini baru-baru ini pun saya ada terjumpa satu video daripada TikTok ya. Ini kejadiannya di Batam di Indonesia ya teman-teman. Ini bukan bermaksud Sari mau merendahkan ya. Ini juga mau bagi sedikit kesadaran. Mungkin teman-teman daripada Indonesia ada tengok video ini. Di dalam video itu nanti Sari akan putarkan videonya itu. I want to show you this is very common in Indonesia for less developed communities, so it's very important. Di pemukiman, di tempat-tempat rumah penduduk itu boleh sampahnya itu sangat banyak ya, bahkan boleh hidup berdampingan dengan sampah di sebelah rumahnya ya. Pas hari respela satu ini Mat Saleh ini ya, kalau di Indonesia dicakapkannya bule ya teman-teman, mereka ada community untuk membersihkan sampah-sampah itu. Bayangkan orang asing yang datang ke tempat kita itu yang mau membersihkan tempat kita. Semoga ya ada kesadaran kita dalam diri kita sendiri supaya jagalah kebersihan kan. Apa salahnya kita buang sampah kita tuh di tempat yang sampah ya, di tempat yang semestinya kita buang ya. Oke teman-teman, segitu aja video kali ini. Kalau kalian ada kritik dan saran, kalian ada pendapat lain, boleh komen di bawah ya. Jangan lupa kalau kalian suka dengan video ini, klik tombol like-nya, subscribe juga. Oke, terima kasih sekali lagi teman-teman. Bye.